able to save and deliver us. We put our hope in your name, Jesus. Blessing and honor, glory and power unto our God forever and ever. All of the honor, all of the praise is yours, yours forever. Velkomin á samkomu, gaman að sjá ykkur hér í dag. Takk að fyrir sér bara. Við ætlum að lesa versið, ekki er hjálpræði í neinum öðrum og ekkert annað nafn er mönnum gefið víða veröld sem getur frelsað okkur. Má ég heyra amen við því? Þetta er Postulasagan 4:12 og ég mæli með að lesa Postulasöguna. Við ætlum að lofa Guð í dag, má ég heyra amen? Nei, ég sagði við ætlum að lofa Guð í dag, má ég heyra amen? Sko aðeins betra, einu sinni enn. Má ég heyra amen? Það var að vera svolítið svona fútt í þessu. En við ætlum að gefa Guði dýrðina, þetta verður frábær dagur í kirkjunni. Það er rosalega. Þetta verður frábær dagur í þessari kirkju. Halleluja, við ætlum að lyfta Drottni upp og gefa honum það sem honum ber og það eru við sjálf. Halleluja, höldum áfram og syngjum saman og lofum Drottni í dag. Mighty and marvelous. We put our trust in your name, Jesus. Nothing to fear, you're here with us. We put our hope in your name, Jesus. Blessing and honor, glory and power unto our God. Forever and ever, all of the honor, all of the praise is yours, yours forever. Steadfast and unmovable, nothing's impossible, 'cause our God, He reigns forever. Our God is in control, steadfast and unmovable, nothing's impossible, 'cause our God, He reigns.
drottin, halleluja. Þú ert heilagur, drottin Jesús. Við lofum þig, halleluja. Alli. To freedom. No one, no one, no one. Who else can heal all our sins and diseases? No one, no one, no one. Who else can walk on the water? No one, no one, no one. Who else can answer by fire? No one, no one, no one. Who else can bring down the tallest of giants? No one, no one, no one. Who else can silence the roar of a lion? No one, no one, no one. And who else is worthy of worship? No one, no one, no one. I said, who else is worthy of worship? No one, no one, nowhere. No one, nowhere.
Nobody like Jesus. I searched and I found. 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 Nobody like Jesus. Woo! Nobody like Jesus. Who can keep me like Jesus? Nobody like Jesus. Woo! Nobody like Jesus. Can provide for me like Jesus. Nobody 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 like Jesus. Heilar Jesus. Heilar Jesus. Helgist þitt nafn, Jesus. No other God before you. There will be no other God before you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There is no one above you, no one beside you, nobody like you. There will be no other God before you. No one, no one, no one. Takk Jesus, heilagur Þú ert heilagur Drottinn og við lofum þig í dag, Drottinn. Þú hefur gefið okkur svo mikið, Drottinn, og við þökkum þig fyrir það, Drottinn. Það er enginn eins og þú, Drottinn Jesús. Það er enginn eins og þú, konungur konunga, halleluja. Læknirinn okkar, Drottinn minn. Þú trú og sanni Guð, halleluja, sem skilur okkur ekki eftir, Drottinn minn. Þó að við gerum eitthvað, Drottinn minn, þá ert þú alltaf svo sami. Þegar við fjarlægjumst þig, Drottinn Jesús, þá ert þú alltaf til staðar fyrir okkur, Drottinn. Ég bið að mæta okkur í dag með heilagum andi og eldi, Jesús. Ég bið að snerta okkur í dag, Drottinn Jesús. Ég bið að gera stórkostlega hluti í dag, Drottinn minn, í lofgjörðinni, Drottinn. Og í gegnum orðið í dag, einhverja nýja hluti, Jesús. Ég þakka þér fyrir, Drottinn minn, að við fáum tækifæri að gefa þér dýrðin í dag, Drottinn. Því að þú ert sá eini sem getur gefið okkur það sem við þurfum. Við elskum þig og lofum. Helgist þitt nafn, Drottinn Jesús. Heilagur ertu, Jesús. Höldum áfram að lofa hann í dag, halleluja. Takk, Jesús. Helgist þitt nafn, Jesús. Ég á mér von sem hefur birst í réttlæti og blóði Krist. Ég treyst ekki á heimsins glas, en set mitt traust á nafnið hans. Ég á mér von sem hefur birst í réttlæti og blóði Krist. Ég treyst ekki á heimsins glas, en set mitt traust á nafnið hans. Kristur minn, hornsteinninn, styrkur minn, frelsari, og er blæs
Réttlæt hans náð og réttlæti, saklaus við hans ásæti. Takk, Jesús. Heilagur ertu, drottinn, við lofum þig. Heilagur Jesús. Drottinn okkar og Herra, halleluja. Takk, Jesús. Það svo gott að vera í nærveru Guðs, það svo gott að finna fyrir heilagum anda. Og það sem ég finnið núna, það heilagur andi að starfa. Cause I know who you are. The cross of salvation was only the start. Now I am chosen, free and forgiven. I have a future. It's worth living. I was made to be tending the grave. I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. Tack, Jesus. So why would I make a bed in my shame when fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. I know who I am, 'cause I know who you are. The cross of salvation was only the start. Now I am chosen, free and forgiven. I have a
to be tended in a grave. I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. So why would I make a bed in my shame when a fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. I wasn't made to be tended in the grave. I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. So why would I make a bed in my shame when a fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. Hallelujah, someone, hallelujah. You call out my name, I'll sing out your praise. Hallelujah, you bury my past, and I'm not going back. Hallelujah, you call out my name, I'll sing out your praise. Hallelujah, you bury my past, and I'm not going back. I wasn't made to be tended in a grave. I was called by name, born and raised back to life again. I was made for more. Tack Jesus, hallelujah. So why would I make a bed in my shame when a fountain of grace is running my way? I know I am yours, and I was made for more. Halleluja, Jesus, við lofum þig í dag, halleluja. Það varst þú sem dóst fyrir okkar syndir, Jesus. Það varst þú sem reistir þig við, Drottinn. Þú fórst upp á þriðja degi, Drottinn Jesus, halleluja. Þú gafst okkur von, halleluja. Þú gafst okkur von vonaríka framtíð, Drottinn Jesus. Þú leystir okkur frá synd, halleluja. Ég bið þig, Drottinn Jesus, halleluja. Þessi texti í þessu lagi svo svakalega mikill, hann svo rosalega mikill. Þetta svo magnað, ég var gerð fyrir meira. Ég var gerð fyrir meira. Og þetta skiptir svo miklu máli. Við erum ekki bara það sem við erum í dag. Við erum að fara út í meira. Við erum alltaf að fara lengra. Það ekki einhvern tíma komin, bara hér ég orðin góð eða góður. Drottinn hefur kallað okkur lengra, halleluja. Og það sem hann segir, af hverju á ég að leggja mig niður í rúm sem skömm? Þegar gosbrunnur hvað fountain of grace, hvað náð Guðs kemur hlaupandi að okkur. Af hverju eigum við þá að leggjast niður? Af hverju? Halleluja. Þegar gosbrunnur Guðs, hann stígur upp og hann leipur að okkur, hans náð og hans miskunn. Þetta svo rosalega text í þessu lagi. Og þegar maður syngur halleluja, I sing out your praise. Það skiptir ekki máli. Ég syng alltaf halleluja. Ég ætla alltaf að lyfta þér upp. Það skiptir ekki máli hvort ég sé að gangi dauðans dimma dal eða hvort ég sé að hæðstu hæðum. Ég mun ávallt að lofa þig. Og vitið þið hvað, krakkar? Þið fattið þetta ekki. Nei, ég fatti þetta ekki heldur. Við föttum ekki hversu magnaður Guð Hann hér til að veita okkur, en hann ætlar ekki að slíta hendur okkar frá til að gefa okkur. Við þurfum að segja, Drottinn, gefðu mér. Og hann segir, hér ég búin að bíða eftir og biðja þetta. Hér þetta. Ég næ ekki utan hversu Guð stór,
En ég veit að Guð magnaður. Ég væri ekki hér í dag nema fyrir Guð. Og ég tek það ekki. Það einhver hérna inni. Það einhver hérna inni sem að díla við rosalega skömm. En skömmin engin því að Drottinn fór á krossinn. Það svo margt sem að við erum að díla við sem við viljum ekki aðrir sjái og viljum ekki að Guð sjái. Guð sér allt. Ef þú kemur bara og segir Drottinn hérna, þá segir hann, barn mitt, ég löngu búin að deyja fyrir þetta. Vertu frjáls. Við eigum að vera frjáls í honum. Við eigum að gefa Guði líf okkar. Þá fyrst erum við frjáls. Ég að uppgöta nýja hluti núna. Það að þegar ég fyrir nær Guði, þá langar mér alltaf í meira. Þegar ég fyrir nær Guði, þá ég alltaf að vilja meira og meira. Ok, nú ég að hætta að tala, Sibba. Samskot. En eitt áður en Hilmar ætlar að tala fyrir samskotunum. Þetta lag sem við vorum að hlusta á núna. Jóhanna sendi mér þetta, Hilmar enda sendi Jóhanna og þetta svona, þetta lag svona anthem fyrir Smárakirkju 2025, ég bara að segja ykkur það. Þegar ég heyrði þetta lag þá hugsaði ég þetta lagið sem að Guð að senda, hafi ekki tekið eftir, hann sendir ofta eitthvað svona lög sem svona gegnumbrotslög í líf okkar. This song is going to be like the anthem for Smárakirkju 2025. Þetta lag. The celebration. Yes. What God is going to do in our church. That's right. Ég skapaður var til að gæta að gröf, ég var kallaður með nafni, endurfæddur vakið til lífs, ég skapaður fyrir meira Og því ætti ég nú að búa mér ból skömminni í, lindir náðar renna mér til, ég veit ég tilheyri þér og skapaður fyrir meira og æðra Það hættulegt þegar við segjum, ekki ónáðu mig, þegar heldur það sé ekki meira. Þetta hámerki sjálfselskunnar, ekki ónáða mig, ekki trufla mig. En þá þú líka manneskja sem að mun sennilega bara deyja ein og yfirgefin. Ég ætla aðeins að fá að ónáða ykkur og við ætlum að taka svona cirka 7 mínútna steik. Viljið þið mjólk eða steik? Steik. Ok, við ætlum að fara í handbókina það hvernig á að gefa, af hverju ertu að gefa og ávinningurinn af því að gefa. Og hvaða handbók það? Það 2. Korinthubréf, kafli 7, 8 og 9. Og ég ætla að byrja hérna í lokakaflanum og þá segir, Guð mun auðga ykkur öll. Hver vill að Guð auðgi sig? Má Guð auðga við þig? Ok, góða fréttir. Og hann geti jafnað sýnt örlæti, svo að þið geti jafnað sýnt örlæti. Þá munu margir þakka Guði fyrir gjafirnar sem við komum með frá ykkur. Ef að þú gefur, þá munu margir þakka Guði fyrir það sem þú gafst. Það ná þessu? Síðan segir hann, því að þessi þjónusta sem þið innið af hendi, takið þetta þjónusta, bætir ekki aðeins og skorti hinna heilugu, heldur leiður hún einnig til þess að margir menn þakka Guði. Og hann bara að tala það að gefa. Hvað gerist? Síðan segir hann, þegar menn sjá hvers eðlis þessi þjónusta hvaða þjónusta? Að gefa. Já, það ykkur að fylgjast með þetta. Þegar menn sjá hvers eðlis þessi þjónusta munu þeir lofa Guð fyrir að þið farið eftir fagnaðarindi Krists. Eigum að fara eftir fagnaðarindi Krists? Ok. Sem þið játið og gefið með ykkur af örlæti, bæði þeim öllum og þeir munu biðja fyrir ykkur og þrá ykkur vegna þess að þeir sjá hver ríkulega Guð hefur veitt ykkur náð sína. Og svo segir hann þökk sé Guði hina óumræðilegu gjöf. Og nú kemur steikin. Páll hann vitnar oft beint í Gamla testamentið. Hann vísar til þess í gegnum hugmyndir og orðalag. Í síðara Korinthubréfi 7-9 kafla, það eins og handbóku hvernig og af hverju og afleiðing þess að gefa. Síðara Korinthubréfi 7:1 vísunni heitor Guðs til líðsins, Páll segir, þar þér,
höfum þessi fyrirheit, elskaðir, þá hreinsum oss af allri saurgun á líkam og sál og fullkomnum helgun vora í Guðs ótta. Og vísar hér aftur til orða sem hann hafði tekið saman í síðara Korinthubréfi 7. kafla 16-18 vers, þar sem hann notaði brot úr 3 þemabundnum ritningarstöðum. 3. Mósebók 26:12, Jesaja 52:11 og Samúelsbók 7:14. Páll heimfærir upprunalegt samhengi textans og fyrirheitin á söfnuðinum. Og þetta, nota bene, þið getur hlustað á þetta aftur og farið í þessi vers og svo þið grípið hvað hann að tala Þetta ekki bara vandræðaleg stund, gefa pening. Þetta ekki það. Þetta fjallar að þið farið eftir fagnarrétti Krists. Síðan segir hann að hann færir þessi fyrirheit yfir á söfnuðinni í Kórintu og segir þar sem Guð hafði heitið nálægð og faðerni og beri þeir nú að lifa heilugu lífi, hreinsa sig frá öllu sem í heiminum saurgar í virðingu við Guð. Páll síðan svo glaður að þeir fyrir orð Guðs iðrast Guð að skapi. Ekki bara, úps, ég var góðmaður og sína af sér ykkur á vælandi gervi sjálfsvorkunn. Síðara Korinthubréfi 8:15 bein tilvitnun í 2. Mósebók 16:18. Páll segir, eins og skrifað sá sem miklu safnaði, hafði ekki afgangs og hann skorti ekki sem litlu safnaði. Upprunalegt samhengi í textanum segir að í eyðimörkinu þá gaf Guð líðnum manna að borða. Þeir sem reyndu að safna miklu áttu samt ekkert umfram. Hann nefnilega miklaði. Náðu þessu? Það miklaði. Og þeir sem söfnuðu litlu höfðu nóg. Guð jafnaði þetta út þannig að hver og einn fékk þann skammt sem hann þurfti. Páll dregur samsvörun jafnræði í Kristi söfnuði, hinir efnameiri eiga létta undir með þeim sem skortir, svo allir hafa nægi sínu. Mannanu líkt við efnahagslegan jöfnuð, þar sem enginn skuli líða skort, né hafa offramboð á kostnað annarra. En þetta ekki bara eitthvað sósíalískt kerfi, heldur leið Guðs til að læra að treysta á honum og að við upplifum sýnilega náð hans í lífum okkar. Eða eins og niðurlag 9. kafla vers 11-15 bendir á, og ég mun lesa þessa léttu samantekt á eftir, þetta sami kaflinn og ég las í upphafi, og síðan segir hann í síðara Kor 9:7, Guð elskar glaðan gjafara. Hér frekar endursögn eða kjarnasetning og kenningu Gamla testamentisins fremur bein tilvitnun. Þetta orðin úr Orðskóðanu 22:8 og 5. Mósebók 15:10. Upprunalegt samhengi í 5. Mósebók að Ísraels muni skipað að lána eða gefa fátækum af fúsum og frjálsum vilja og ekki vera með ólund í hjarta. Orðskviðni 22:8 lýsir hinum örláta sem glaður og nýtur blessunar Guðs. Sá sem ranglæti sáir, segir hann, uppsker óhamingju og sproti heiftar hans verður af engu. Sá sem góðgjarn verður blessaður því hann gefur hinu fátæka af brauði sínu. Síðan dregur Páll saman megin hugmyndina og lögmálinu og spekibókum Gamla testamentisins að gefa frjálsum vilja og gleði, ekki með nauðung. Þetta grundvallar regla réttláta og kærleysríka hluttekningu við þá sem minna mega sín og leið farvegurinn sem Guð ferðast á. Síðara Kor 9:9 bein tilvitnun í Sálm 112:9. Hann hefur miðlað mildlega, gefið fátækum, réttlæti hans stendur stöðugt að eilífu, horn hans gnæfir hátt í vegsemd. Upprunalegt samhengi í sálminu lýsir hinu réttláta, guðhrædda manni sem sýnir örlæti gagnvart fátækum. Þar talið upp að sá sem réttlæti yðkar muni njóta heiður sem varir að eilífu. Páll Posti, hann gefur í skyn að þeir sem deila eigum sínum af kærleika og örlæti sínu í raun og veru eru að rækja það sem sálmurinn boðar. Síðan kemur síðara Korinthubréf 9-10, það vísun í Jesaja 55:10. Páll segir, sá sem gefur sálmurnum sæði og brauð til fæðu, hann mun gefa þér sáð og margfalda það og auka ávexti réttlætis yðar. Höfum við meira áhuga á margföldun eða eiga mjúkt hjarta?
Hér sterkur þemavísun upprunalegt samhengi í Jesaja 55 þegar spámaðurinn talar hvernig Guð lætur regn vökva jörðina, fæðir mannkynið með sáðkorni til sáðmannsins og brauði til fæðu. Táknar mynd trúfesti Guðs og hvernig orð hans lætur ekkert tómhent snúa tilbaka. Páll heimfærir regn og sáðkornsmyndina upp á fjárhagslegt örlæti. Guð sem hefur gefið öllum sáðkorn og brauð mun einnig bæta og margfalda fræið eða fjármagnið hjá þeim sem gefa af örlæti. Það hvati til að treysta Guði sem uppspretta alls. Og þetta eru sem sagt tilvísanirnar sem Páll gerir og hér létt samantekt úr 2. Korinthubréfi 9, 11-15. Þetta svona TikTok-útgáfan. Þið munuð yfirflæða svo vel að góðum gjöfum að þið getið dreift þeim eins og sælgæti úr nammipóka barnamæli. Örlæti ykkar verður meira en öll lækin á Facebook því að það fær fólk til að vera virkilega þakka Guði, jafnvel tagga hann í fæslunni. Og gjafir ykkar verða eins og netáskrift í streymveitu, þeir sem njóta góðs af verða háðir náð Guðs og vilja meira. Þeir munu biðja fyrir ykkur, enda gjöf Guðs betri en ótakmarkað gagnamagn og hraðara Wi-Fi. Já, takk Guð fyrir þessa gjöf sem toppar öll upp, gervigreind og tækniundur. Við skulum biðja. Faðir, við þökkum fyrir að þú ert að kenna okkur hvernig á að gefa af hverju og hver ávinningurinn Drottinn, við viljum framkvæma og fara eftir fagnaðarindi Krists. Takk fyrir að orð þitt á við hjört okkar. Drottinn, gerðu okkur hungrið í orð þitt. Drottinn, ég bið þess að sá sem að hlusta á mig, hann jafnvel stoppi, spóli tilbaka og fari vel yfir þessa kafla. Að leyfa þínum anda að eiga við hjört okkar, að hjört okkar séu mjúk og við séum heil í því að vera örlát vegna þeirrar náðar sem við erum aðnjótandi. Drottinn, blessaðu einn og sérhvern sem lætur af hendi í dag og blessaðu þess að fórn á meiti vera mikilverk í Guðsríkinu í Jesú nafni. Amen. Takk Jesus. Rísa fætur, við ætlum að syngja meira. Við ætlum að taka hérna lag sem dásamlegt. Lofum Guð saman, halleluja. Takk Jesus. I wasn't rich. I remember who I was. I was lost. I was blind. I was running out of time. Sin separated. The breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. You made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. Thank you, Jesus, hallelujah. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death
has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood of life. Thank you, Jesus. Má ég heyra ykkur? Halleluja, syngið það. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood that calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. And there is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. That calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. Thank you, Jesus, for the blood of life. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It has washed me white. Thank you, Jesus. You have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. Thank you, Jesus. Glory to His name. We give you glory, Lord. Glory to His name. You alone, God. There to my heart was the blood applied. Glory to His name. Takk Jesus, halleluja. Endum þetta svo á King of Kings. Halleluja, takk Jesus. Þú ert konungur konunga, halleluja. Ein í myrkri við biðum, ekkert ljós, engin von. Þá í kærleik kom frá himnum, náð og miskunn þú Guðs son. Til að uppfylla þitt lögmál, mærinn tók lífsins orð. Ráða dýðarinnar hástól, láður var í öt á stól. Lof sé föður syninum, helgum anda þríeinum, Guði dýrðar hátigni, við eilíf hillum konungi. Ríki Guðs þú okkur sýndir, heiminn sætti Guði sig. Alla sköpun endurleystir, fórst á krossinn fyrir mig. Alla
þjáning þína bestu, því þú vissir tilganginn og að frelsun okkar varstu, lífið fyrir dauða þinn. Lof sé Föður, Syninum, helgum Anda, því einum, Guði dýrðar hátignin, við eilíf hitlum konungi. Englar horfðu á, þá grafarinn siglið, endanlega velt var frá, lambið dauðan sigraði, dáni risu dauða frá, tók þá andköf himinn, því að allir koma þá, hendur fæðir faðirinn. Og þá kirkja Krist var til, fyrir kraft og andans verk, sannleikanum gefir skil, alltaf sönn, alltaf sterk, fyrir blóð og nafnið hans, laus úr fjöllum nú ég stíg, hann mér gefur sigurkrans, Jesús Kristur mitt líf. Lof sé Föður, Syninum, helgum Anda, því einum, Guði dýrðar hátignin, og við eilíf hitlum konungi. Við eilíf hitlum konungi. Amen, halleluja, lofa sérst Jesús. Dísi Guði. Eru þau að grínast með mig? Halleluja, rísum á fætur. Halleluja. Ég veit ekki hvað þetta er. Sennilega allir búin að fá nóg af mér. Það heyrist í mér. Það er gott. Já, allir minn. Það er kraftur hér í dag. Ég vil bara lýsa því yfir, það er sigur hér í dag. Og daginn, ég ætla bara aðeins að opna á það af hverju mér finnst mjög mikilvægt að nýta talið til okkar hér í dag. Við vorum á miðvikudagstund daginn og ég baði nýta að miðla til okkar. Og allan tíman sem að nýta var að tala nánd, hvernig Guð vill koma inn í hjart okkar. Og þá var Guð að eiga heldur við hjörtu okkar allra sem vorum á svæðinu. Og ég virkilega trúi því að Guð að leggja áherslu á þetta. Við ætlum að sjá mikinn ávöxt í Smárakirkju. Hvernig eignumst við ávöxt? Með því að vera á vinviðnum, með því að bera mikinn ávöxt. Við þurfum að vera í honum og þetta hefur með nánd að gera. Þannig að við erum ekki bara með Jesú á sunnudögum, við erum með Jesú alla daga. Hann er í öllu okkar lífi, hann bara stýrir og stjórnar og hann er með okkur. Þannig að við ætlum að fara inn í nýja tíma, bara verandi í Kristi alltaf og við ætlum að bera mikinn ávöxt. Og þetta hefur með nánd, vinir. Þannig að ég vil biðja ykkur að rísa á fætur og við ætlum að biðja hér í dag, við ætlum að biðja fyrir orðinu og ég biðja ykkur að lyfta upp höndum okkar og bara virkilega þakka Guði fyrir nærveru hans trúfesti og það sem hann er að gera hér í dag. Drottinn, við bara komum fram fyrir þig, heilagi Faðir.
Við lyftum upp þínu heila nafni, Drottinn minn. Og ég bið að blessa Drottinn, einn og sérhvern sem eru hér í dag, Drottinn. Ég veit að þú hefur ákvarðað fyrir þessa kirkju að bera mikinn ávöxt. Og Drottinn, ég þakka þér fyrir alla hreinsun sem hefur þurft að eiga sér stað. Alla, Drottinn minn, það sem að þú hefur tekið það sem ekki á að vera. Drottinn, til þess að það sem að eigi að vera, Drottinn, margfaldist. Og Drottinn, ég bið Jesús sem að við séum í þér eins og þú ert í okkur. Að Drottinn, þegar við vöknum á morgnana, það fyrsta sem við segjum Drottinn, ég gef þér dýrðina, Drottinn. Ég lyft upp nafni þínu, Drottinn. Ég ætla að fylgja þér alveg sama hvað. Drottinn, ég bið Jesús hugrekki fyrir kirkju Guðs á Íslandi. Að við tökum stöð okkar nú sem aldrei fyrr. Að við bökkum ekki, heldur við stígum fram. Halleluja. Og Drottinn, ég bið fyrir Nenýtu þegar hún talar orð þitt. Ég bið að smyrja varir hennar á tungu. Ég bið fyrir Hilmari þegar hann túlkar, Drottinn minn. Og Drottinn, umfram allt þá bið ég okkur hjörtu sem eru móttækileg fyrir því sem andinn segir söfnuðinum, Drottinn. Og Drottinn, viltu tala til okkar hér í dag og gefðu okkur eyra sem heyrir það sem andinn að segja söfnuðinum. Og við biðjum í Jesú nafni og allur liðurinn sagði. Halleluja. Nenýta og Hilmar, please. Hvernig var að gefa þessari yndislegu konu og yndislega manni gott klapp? Praise God. Thank you, Pastor. Can we give a big clap offering to our God? Hallelujah! Hallelujah! Come on! Halleluja! Getum við gefið veifi og klapp for til Drottins oss? Halleluja! Halleluja, Jesus! Halleluja, Jesus! Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Take over, Holy Spirit. Takk þú stjórnina, heilagur andi. Thank you. Takk. Amen. Amen. Praise God. Can we give a clap? Amen. Hallelujah. Praise God. Lofsig Guði. I am so excited and nervous. Ég svo spennt og svo nervös. It's my first time to preach. Þetta In fyrsta skipti Iceland. sem ég að predika á Hallelujah. Íslandi. Halleluja! Indeed, God's prophetic word fulfilled. En þetta raun og veru 1998. spámanlegt orð sem að uppfyllast. The Lord 1998. The Lord told me 1998 He will bring me to Europe. Þá sagði Drottinn mér að hann myndi That was fara með mig til 1998. Evrópu 1998. Now happened. Og nú hefur það gerst. Hallelujah. Halleluja. Praise God, I'm so overwhelmed. Ég svo yfirmáta tekin. I work today. My work is 3 o'clock a.m. Ég hef þurft að mæta í vinnuna í dag. Ég byrjaði klukkan 3 í nótt. So I came from work. Þannig ég kom beint úr vinninni. So I work from 3 a.m. to 2 Ég p.m. var að vinna frá 3 í nótt til 2 í dag. I just rest 15 minutes. Og ég náði að hvíla mig í korter. And then we go here and then the wind is like Og this. svo komum við hingað og það var brjálaður vindur á brautinni. I remember when the Lord, I remember Peter. Og ég When he man saw að the wind, he droned and I said, Lord, I don't want to see the wind. I want to see you. mér datt bara Pétur í hug þegar hann sá storminn, þannig að við vorum bara biðjandi. Praise God, we came here safe. En við komum hingað heil og höldnuð. But unfortunately, we are late in our prayer. En við mættum aðeins seint á bænastundina. Praise God. Do you have Bible with you? Erum við biblíur? Yes. If you don't have Bible, you have phone, right? Þeir eru þá allavega með síma eða You know, I'm so blessed and privileged and honored Ég to be er svo with blessuð you og today. þakklátt fyrir að fá að vera með ykkur hér í dag preaching the word of God. að tala orð Drottins. Praise God. So let's open our Bible in John 15. Við skulum opna Biblíuna í Jóhannes 15. kapla. Please read, honey, in Icelandic. 15, verse 9 to 17. Jóhannes 15, 9 til 17. Ég elska yður,
eins og Faðirinn hefur elskað mig. Verið stöðugir í elsku minni. Ef þið haldið boðorð mín, verðið þið stöðug í elsku minni. Eins og ég hef haldið boðorð föður míns og stöðugur í elsku hans. Þetta hef ég talað til yðar til þess að fögnuður minn sé í yður og fögnuður yðar sé fullkominn. Þetta mitt boðorð, að þér elskið hver annan, eins og ég hef elskað yður. Enginn á meiri kærleik en þann að leggja líf sitt í sölurnar fyrir vini sína. Þið eruð vini mínir, ef þið gjörið það sem ég býð ykkur. Ég kalla þér ekki framar þjóna, því þjónninn veit ekki hvað herra hans gjörir. En ég kalla ykkur vini, því ég hef kunngjört ykkur allt sem ég heyrði af föður mínum. Þér hafið ekki útvalið mig, heldur hef ég útvalið yður. Ég hef ákvarðað yður til að fara og bera ávöxt sem varir, svo Faðirinn veituður sérhvað það sem þér biðið hann í mínu nafni. Þetta býð ég yður að þér elskið hver annan. Can I read to you in English? Verse 9. As the Father loved me, the one speaking this is Jesus. Og Jesus hér að tala. He's speaking to his disciples. Hann að tala til lærisveina sinna. So again, I read. As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love. Just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. Verse 11, these things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, to lay down one's life for his friends. You are my friends if you do whatever I command you. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, for all things that I've heard from my Father I have made known to you. You did not choose me, but I chose you and appointed you you should go and bear fruit, and that your fruit should remain. That whatever you ask the Father in my name, he may give you. These things I command you, that you love one another. Amen. Malinaw? Malinaw. It's in Tagalog, malinaw. Is it clear? Malinaw in Tagalog. Nú voru ég að tala Tagalog, eins og þið tala á Filipsins, þýðir, þetta skýrt? Yeah. The last Sunday, Pastor Siba shared about pruning the vine and the branches, bearing fruit. So this is a continuation. Síðasta sunnudag þá var Pastor This is Siba að predika að sniðla til vínviðinn og til þess að bera ávöxt, og þannig að þetta svona eins og framhald af því. So, my preaching message today, there is a title. Þannig að predikunum mín í dag, hún hefur ákveðin titil. The secret in staying in love with Jesus. Leyndardómurinn í því hvernig við erum stöðug í ástfangin af Jesú. Who experienced here fall in love? Hver hefur upplifað hér að verða ástfangin? Who experienced here have boyfriend, husband, Hver hefur friends? átt kærasta eða eiginmann eða vinkonu? I believe no one can live without relationship. Ég trúi því að það geta enginn lifað án þess að eiga í samskiptum. Because you cannot live alone. Þegar þú ert aldrei sjálfur There's þér nóg. always relationship. Það alltaf einhver samskipt og samfélag. So
here. Do you want to know the secret? Viljið þið vita leyndardóminn? Because a husband and wife, Af því að eiginmaður og they just eiginkona, fell in love just for a time, þau, sometimes. það var einhver upphafspunktur að þau urðu ástfangin. And then later on, they parted ways. Og síðan skildu kannski leiðir. But sometimes we have relationship with God and just for a moment. Stundum eigum við í stuttu samfélagi við Guð, Sometimes just for Sunday. stundum bara á sunnudögum, And then we forget. síðan gleymum við honum. So in a relationship, we cannot be an on and off. Í sambandi þá ekki hægt að vera af og á. Because we are not an electricity. Við erum ekki eins og einhver, Turn on, við erum turn ekki eins og einhver off. rafmagn, Could you, af og á. this is logic. When you turn off, dark. Þegar þú slekkur, þá myrkur. When you turn on, there is light. Þegar þú kveikir, þá verður ljós. Listen, church, when you turn off your relationship with God, what happened? Þegar þú slekkur á samskiptunum við Guð, hvað gerist? It's gonna be dark and miserable. Og I það like verður this. myrkur og ömurlegheit. But if our relationship is always turned on, always, En ef það There is alltaf light. kveikt á samskiptum okkar, þá bjart. so we need to know the secret. Við þurfum að þekkja leyndardóminn. Because being a Christian is not just a one-time event. Því að það að vera kristinn ekki bara svona einnar nætur gaman. It's not just being a Christian is just like it's just not just like sit down and say, I'm a Christian. Það ekki bara svona einnar nætur gaman, þú bara svona hæ, ég kristinn. And we bring our Bible Og þú every Sunday. kemur með biblíun og sunnudögum And then when we go home, we put in a shelf. og síðan kemur heim og þá bara biblían upp í hillu. And then we forget. Og síðan gleymuru. It's not that. Það ekki þannig farið. Christianity is not that. Kristni ekki þannig. Christianity, it takes your all. Að vera kristinn, það tekur allan þig. So we should learn this. Þannig við þurfum að læra þetta. Because this can make us anchor Því að þetta það sem getur verið akkirið okkar. whatever circumstances we experience in life. Sama hvað við upplifum í lífinu. If we learn Ef við lærum this, þetta, we can stand þá strong. getum við staðist. So from the Word of God, we will study. Þannig að úr orði Guðs, þá viljum við nema og læra. So I have this number 1 point. Og fyrsta atriðið, Point number 1, know that you are a child of God. þú ert að vita að þú ert barn Guðs. Who is here? He never seen his father. Ykkur hér sem hefur aldrei séð föður sinn? My father, I never know that he never seen his father. Ég vissi ekki að pabbi minn, hann hafði aldrei séð pappa sinn. Because when his mother got pregnant, they separate. Þegar þess að mamma hans var ólétt, þá skildu þau. My grandma and his mother then tell my father who is his Sem sagt, father. amma mín, og hún sagði aldrei pappa mínum frá hver faðir hans var. I only learned when I was 30 years old that my father had never seen his father. Og ég var orðinn 30 þegar ég komst að því að pabbi minn hafði aldrei séð pappa sinn. So could you imagine that it's painful, right? That Getið þið ímyndað ykkur sársaukan? you have a father but you never seen him. Þú átt pappa en þú er aldrei séð. So but if ever you don't
see your father, you didn't see your father. We have a father in heaven. En þóttu það hafi aldrei séð föðin, að þá áttu föður á himnum. I want to share a little bit for my father. Ég með langar að deila eins pappa minn. He got sick, and I told him about the Lord. Hann veiktist og ég fór að deila með honum drottin. He had faith in the Lord. Og hann átti trú á drottin. 15 years, he got sick for 15 years. The doctor told that it's a miracle that he lived 15 years. Og hann var veikur, átti veikindastríð í 15 ár og það var bara kraftaverk svo læknir að hann lifði svo lengi. Because he got sick because of smoking. Og hann var veikur út af reykingu. So every day we spend a lot of money for the medicines. Þannig að þetta var mikill kostnaður, lyfjakostnaður. But there will come a time that he learned how to pray. En það kom svo tími að hann lærði að And biðja God did miracle. og Guð gerði kraftaverk. But later on, after 15 years, En eftir 15 ár, he COVID time, but he didn't die because of COVID. á COVID-tíma, hann lést ekki út af COVID. I remember before he died, 3 days before, he said, Ég man 3 dögum I will tell you áður en hann gaf upp something. öndina, þá sagði hann, ég ætla að segja þér svolítið. don't get angry with me Ekki reiðast mér, because I'm taking care of my father. af því að ég var að sjá Maybe that's why I got married at the age of 52 years old. kannski það þess vegna sem ég giftist ekki fyrir ég var 52 ára. I'm taking care of my father. So we got married almost 3 years ago. Og þegar við giftumst I'm fyrir 3 54 ára. now. Ég 54 ára núna. 54 years old. Praise God. Lofsi Guði. Hallelujah. God is faithful. Halleluja, Right? Guð er Amen, trúfastur. Johanna. Amen. God is faithful. Guð er trúfastur. So before he died, three days before, he said, 3 dögum fyrir andlátans, þá segja hann við mig, don't get angry with me. ekki reiðast mér. I will not take medicine anymore. Ég ætla ekki að taka lyfin lengur. I will not eat anymore Ég ætla ekki að borða neitt lengur. because I don't need that anymore. Ég þarf ekkert á þessu að halda lengur. What I need is Jesus. Það sem ég þarf að halda er For Jesús. 3 days, my father is praying and Í 3 daga, fasting, preparing his death. Þá pabbi minn bara á bæn til And he drottins. called Father. Og hann hrópaði, Faðir. Even he had little breath. And then, Ty, just say, thank you, Lord. And then he called, Father. Hann átti erfitt með andadrátt og hann var að hrópa Faðir og ég var að segja, segðu bara takk. Praise God, that's a beautiful death. En þetta var fallegu döðdagi. He said, I saw the angels. Hann He gave me sagði- flowers. hann And he sagði- bring me there. And I said, I go back first. He go down again. Hann sagði að hann hafi upplifað að englar voru að gefa honum blóm og hann hafi eins og farið til himna og komið aftur. So before he died, Og áður en hann lést. he called a video call to the children. Og þá tók hann upp vídeo fyrir börnin og He barnabörnin. said, they are here already, they will get me. Og hann sagði, englarnir eru þegar, þeir eru komnir til að ná I í know, mig. and then he said, I went already there, but I returned. Ég þegar búin að fara til himna, ég kom aftur. And then we prayed, we worship. I lead the worship. Og við báðum og lofuðum drottin. And we usher, okay, Tatay, we are okay now, okay, you go. Og við sagðum, ok pappi, þú mátt bara fara núna. It's really true Og þetta virkilegur sannleikur. that when we die, the angels will Að bring þegar us, við deyjum, usher us. og þá eru það engla drottin sem að hrifsa okkur til himins. Praise God. Because he had Love the relationship with the Lord. Það að því að hann átti samfélag við drottin. And I have relationship with the Father, with Og my átti Father. samfélag við föðurinn. I just made it as an intro, but this is the one
point, that- our point number 1. Þetta svona fyrsta atriði, svona smá kynning. I hope you understand my English. Ég vona að þið skiljið enskuna mína. John chapter 1, Það Jóhannes, verse 12. 1:12. Yes. Jóhannes 1:12. Know that you are Að þið þurfa að a vita child of God. að þú ert Guðs barn. That's our point number 1. Það í fyrsta lagi. John chapter 1, verse 12. Yeah. Jóhannes 1:12. En öllum þeim sem tóku við honum gaf hann rétt til að verða Guðs börn. Þeim trúa á nafn hans. I will read in English. But as many as receive him, to them he gave the right to become children of God. But as many as receive him, receive, past tense here, take note, past tense. Takk eftir þetta þátíð, þeir sem tóku við honum. That means you receive the Lord once. Það þýðir að þú I tekur received the Lord, einu sinni á móti past Drottni. tense. Þetta í þátíð. And there's a continuation. To them he gave the right to become children of God. He said, to us, but as many as receive him, to them he gave the right to become children of God. To those who believe in his name. En öllum þeim sem tóku Take við note honum of the word believe. gaf hann rétt til að verða It's Guðs börn, present tense. þeim sem þeir trúa á nafn hans. Það í nútíð, að trúa. Because believing is now, is the now. Því að trú núna. It's every day. Það á sérhverjum degi. It's every day believing. Believing God is every day. Þetta daglegt brauð að trúa. It's not enough we just receive. Þetta ekki bara þegar þú tekur You við need to Jesú. believe every day. Þú þarft að trúa hver dag. You need to tell to yourself, I'm a child of God. Þú þarft að segja við sjálfa þig, ég barn Guðs. I'm a child of God. Ég barn Guðs. Because sometimes, most of the time, we are insecure people. Og oft þá erum við bara ístöðulaus. Because we don't finish college. Sometimes we don't have that much money. Eða við höfum ekki lokið námi, eða við Sometimes eigum ekki nóg We pening. have that broken relationship. Eða það eru broken brotin marriage. samskipti, tjónabönd. And we are so down. Og við erum niðurdregin We have many troubles. og margar raunir. And we are so down. Og við erum svo down, niðurþrengt og down. niðurþrengt. It's to become hopeless. Og þá verður vonleysið, það gerir vart við sig. God is reminding us today, En Guð að minna okkur á í dag. you and I are children of God. Að þú og ég We are erum börn God's Guðs. children. Við erum We börn are Guðs. God's children. Við erum börn You are Guðs. special. Þú ert You are so einstök precious. manneska. Þú ert svo You are dýrmæt. so loved Þú ert by svo God. elskuð. We are God's children. Við erum börn Guðs. Take note of that. Takið vel eftir þessu. Why is that sometimes we receive God and yet we are just like, Stundum við tökum á móti Jesú og við erum bara eins og einhverju vonleysingjar. we should learn, we should know that you are a child of God. Know Þú ert that að you are a vita. child of God. Að þú ert barn Guðs, að þú ert barn Guðs. When the devil is attacking you, tell the devil, I'm a child of God, devil. If you are reminding me of my past, I'm reminding you of your future. Og ef djöfullinn ángrað þig og þá segir láttu mig í friði, ég barn Guðs, og ef hann að minna þig á fortíð þína, þá skal þú minna hann á framtíðina hans. How can you not in love with your father? Hvernig getur ekki verið ástfangin af föður þínu? Sometimes they are angry with their father because they don't care, their father don't care. Stundum reiði eða eitthvað þess að því að þeim í samskiptunum þá bara svona alveg sama. But our God is different. En Guð okkar allt öðruvísi.
What you need is to believe, received. Þú ert að trúa, Believe meðtaka, taka á móti honum Believing God is a daily thing. og vita að Guð er daglegt brauð. Insecurity is finished. Allt óöryggi er yfirlokið. Hopelessness is finished. Vonleysi er We öllu are yfirlokið. secured in our God. Við trúum á Guð We vor. are secured in our Við Lord. erum öryggi drottni. So it's time for us to stand strong. Það er tími fyrir okkur að standa styrkum fótum. We cannot depend in our jobs, in our Við in getum, our við getum ekki, education. We cannot depend on that. við getum ekki reitt okkur á störf okkar, atvinnu okkar eða eitthvað annað. Our security, we are God's children. Öryggið okkar liggur í því að við erum Guðs börn. And if I'm a child of God, God will never leave me. Og ef ég er Guðs barn þá mun hann God aldrei will yfirgefa mig. never forsake me. Hann mun aldrei yfirgefa mig. Amen, church. Amen. Amen. Praise God. Lofsi Guð. Know that you are a child of God. Vittu að þú ert barn Guðs. When it says child of God, that means you have relationship. Relationship. You have relationship. Sem barn Guðs að það áttu samskipti. You can never be a child of God. You can never be called child Þú, if you don't have þú relationship. getur ekki kallast barn eða afkvæmi ef þú átt ekki samskipti. I want to ask you something. Mér langar að spyrja ykkur nokkus. How is your relationship with God? Hvernig eru samskipti þín við Guð? How is your relationship with your Father? Hvernig In eru heaven. samskiptin við þín við föðin á himnum? How is your relationship with your Creator? Hvernig eru samskipti við þín við skapara þinn? Only you and me knows. Það er aðeins þú eða ég sem vitum. Only God knows you, because relationship is a personal thing. Þetta er persónulegt Relationship atriði. can never be like group. Yeah, we have group relationship, but relationship is different. It's a personal thing. Þetta er persónulegu hlutur. Jú, við eigum líka samskipti í hóp, en samskipti okkur við Guð föður er persónuleg. Pretending Christian pretender is finished. Að vera þykistu kristinn því er bara yfirlokið. We should be a genuine Christian, Þegar við erum ekta og ósvíkin a true kristinn. child of God. Við erum raunverulega börn Guðs. You know, we cannot pretend as Christian because you will be exposed. Það þýðir ekkert að vera í þykisturleik að vera kristinn því að það mun verða opinbert. You will get tired of pretending I'm a Christian. Við Today I'm a Christian, but tomorrow, no. Og þetta er svo þreytandi að vera í þessum þykisturleik. Í dag er ég kristinn og get morgun tired. er ég eitthvað annað. And eventually, if you get tired, you turn away from your Father. Og að lokum þá þreytustu bara og þú snýr baki við drottni. That's not the purpose of God. Það er ekki tilgangur Guðs. That's why he said, to those who believe. Þess vegna segir hann fyrir þá sem trúa. And he gave, at first, to those who receive, he gave the right to Og það become eru fyrst children þeir of God. And then there's a follow-up to those who believe. Fyrst segir hann fyrir þá sem tóku á móti honum So og believing- síðan fyrir þá sem trúa. Gaman rétt til að vera Guðs So barn. believing is a daily thing. Þannig að það að trúa er daglegt brauð. Faith is a daily thing. Að trúa er eitthvað sem að við gerum dagsdaglega. You cannot say, I believed yesterday. Þú getur ekki sagt, ég trúði í gær. I believed yesterday. You Ég cannot- trúði í gær. It's a daily thing. Þetta er Believe. dagleg ganga. Amen. Amen. Praise the Lord. Lofsi Guð. God is teaching us. Guð er að kenna okkur. Are we learning? Við erum að læra. We have point number 2. Nú komum við að öðru atriðinu. Punktur nummer 2. Always remember that the Lord Jesus loves you unconditionally. Mundu ávallt að drottin elskar þig án skilyrða. In John chapter 9, Í chapter 15, Í Jóhannes 15,
verse 9. vers 9. Honey, please read it. Jóhannes 15:9. Ég hef elskað yður eins og Faðirinn hefur elskað mig. Verið stöðugir í elsku minni. As the Father loved me, I also have loved you. Before I'm reading this, just like I read, but this is very deep word. Hér áður fyrir þá las ég þetta bara svona yfir í hraði en þetta er mjög djúpt orð. As the Father loved me, Eins og Faðirinn hefur elskað mig, I also have loved you. hef ég elskað yður. Abide in my love. Verið stöðugir í elsku minni. How can you say that the Father loved Jesus? Hvernig getið þið sagt að Faðirinn elskaði Jesú? He sent Jesus here and Jesus died on the cross. Hann sendi Jesú hingað og hann dó á krossinum. How Jesus told that the Father loved him. Hvernig getur hann sagt að Faðirinn elskaði soninn? You know why? He knew his Father. Það er af því að hann þekkti föður sinn. He knew his Father. Hann þekkti föður sinn. He knows the heartbeat of his Father. Hann þekkti hjarta Because föður. they have that relationship, Þeir áttu they have þessi that samskipti, intimacy. þessa nánd. He knows his Father. Hann þekkir föður sinn. And the Father loves Jesus. Faðirinn elskar Jesús He demonstrated on the cross. og hann útlistaði kærleikunum á krossinum. Before the cross, Fyrir krossin, Jesus had experienced many things. þá þurfti Jesú að ganga í gegnum margar raunir og upplifa margar raunir. He was betrayed. Hann var svikinn, He was insulted. hann var fyrir niðurlægingu, He was pierced here. hann var stunginn í síðuna, He was crowned with thorns. þyrnikóróna var sett á höfuð honum. And yet, he said, the Father loves me. Samt sagði hann, Faðirinn elskar mig. What kind of love is this? Hvers konar kærleikur er þetta? That means he knew his Father. Af því að hann That þekkti the og Father þekkti loves og hann him. þekkti föðurins. And Jesus knew that the Father loves the people. Og hann vissi að Faðirinn elskaði Loves the fólki. sinner. And when Jesus experienced the pain, I just want to tell you that he remembered the love of the Father, and he remembered, oh, my Father loves the people. I can do this. Og þegar Oh, hann this upplifði pain, I can do þjáninguna, this. This is for you. Siva, this is for you. þegar hann This upplifði pain is for you. þjáninguna, þá mundi hann, Faðirinn elskar mig This og pain. elskar fólkið. Og hann sagði, þetta er fyrir ykkur, fólk, þetta er fyrir ykkur vegna kærleika föðurins. The blood oozing in his body, but he can. Blóðið sem He's thinking draup af of you. líkamans. He's thinking what En the hann Father's hugsar love. kærleika föðurins. And in John 3:16, Og í Jóhannes 3:16, for God so loved the Lord, for God so loved the world. John 3:16. því að svo elskaði Guð For heiminn, God so loved the world that he gave his one and only Son, að hann gaf engason sinn that whosoever believes in him til að hver sá still sem trúir, believes. sjáu He þið, still trúir, believes. að trúa, He gave everlasting life. það gefur honum eilíft líf. He endured all the pain because he loved the Father and he loved what the Father's love. And that's you and me. That's you and me. How can we Hann gætt gengið í gegnum alla turn þjáninguna away from the one who af því loves að us? þekkti föðurinn. Og hvernig getur ég og þú
How can you turn away from the one who loves you unconditionally? Hvernig getur þú snúið baki við þeim sem að elskar þig án skilyrða? If we can easily turn away from God, you don't know God. Ef þú getur auðveldlega know snúið him. baki við Guð, þá þekkir ekki Guð. You don't know him. Þá þekkir hann Because ekki. Jesus knows his Father. Þegar Jesús þekkti föðurinn And didn't turn away from his Father, even in the point of pain and og death. á ögur stundi í In miðri agony, þjáningu, þá never vildi hann ekki turn away. snúa frá kærleika Because he föðurins. knew his Father. Af því hann þekkti föðurinn. Jesus Jesús, is talking to the disciple. hann að tala til lærisveinana, He is the model. hann fyrirmyndin, His instruction to his disciples, hann að gefa þeim leiðbeiningar, as the Father loved me, eins og faðirinn hefur elskað mig, I also have loved you. þannig hef ég elskað ykkur. Abide in my love. Verið stöðugir í elsku minni. If you keep my commandments, Ef þið haldið boðorð mín, you will abide in my love. verðið þið stöðugir í Just elsku minni. as I have kept Eins og ég hef my haldið Father's commandments boðorð föður míns and abide in og his love. stöðugur í elsku hans. Church, listen. Kirkja, hlustið. Don't come here because only the pastor told you. Ekki koma inga bara því að pastorinn sagði þér að You koma. will not stay long. Þá myndi ekki staldra lengi við. When trials came, Og þegar Bye raunir bye, koma, þá pastor. ertu bara bye farin. when you are feel discouraged, I will not go to church. Þegar þú ert eitthvað niðurlútu eða fyrir vonbröðum, þá segir ég nenni ekki að fara á samkomu. It's time to wake up. En All það of tíminn us, til að vakna. me and you and Ég every og one þú of og us. allir. Amen. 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 If everyone will Ef- follow this, Ef að sér hver eða allir myndu fara eftir wow, þessu, what a powerful church. það öflug kirkja. It's not all about falling down. Þetta I fjallar believe in that. ekki I bara believe að in that. detti í gólfið. Ég trú alveg á not það, all það about allt í lagi. Þetta Because fjallar ekki það. Because sometimes in only one day. Stundum það bara svona dags viðburður. I believe in the power that, Ég we trú believe in alveg á that. kraft heila sanda sem að fellir fólk í gólfið. But if we follow this, En ef við fylgjum þessu, it's so different. það svo öðruvísi. I believe this is the secret Ég trúi að þetta sé of the leyndardómurinn apostles of John the Beloved. John the Beloved, Jóhannes, sá sem að he sagði, var he, elskaður. he was always with Jesus. Hann var alltaf með Jesú og var alltaf við brjóst Jesú. And he was thrown to the boiling oil. Og sagan segir að honum var hent í olíupott. But he cannot die. En þeir They- gátu ekki drepið hann. They thrown him in the island of Patmos. Síðan settur hann á eyjuna Patmos. And then in that, he experienced a lot. And then Hann because there are many insects there, Hann upplifði margt og það that mikið af if skorkvíkita the þar. insects will bite him, he might Og be. þau myndu die. jafnvel býta hann og hann myndi deyja af þeim völdum. In that difficulty of John the Beloved, Og í raunum Jóhannes he sem var saw the elskaður, Lord. He wrote the Revelation. hann þá mætti hann drottni. Wow. Hann skrifaði opinberunarbókina. How about Peter? Who experienced backsliding here? Backsliding, I experienced. Hver hefur upplifað að fara svona í fráfall? I frá experienced trúnni? backsliding. Ég hef upplifað fráfall. I'm just, backslide. Að vera í fráfalli frá It's just Guði. like, okay, but actually your heart is far from God. Þetta svona, allt bara svona ok, en hjartað það svona orðið kalt gagnvart Guði. And then I have unbeliever boyfriend. Og síðan átti ég kærasta sem var ekki trúaður. But when the Lord told me, go back to me, Og þegar Guð kallaði mig aftur, I backslide because ég fór í þetta My fráfall mother is vegna really- þess að mamma mín, he is persecuting me. She is persecuting me. hún var eiginlega að ásækja mig.
she said to me, you are the most, I'm the most rebellious, and Þú ert bara svarti söðurinn í fjölskyldunni, mestu uppreisnarsekkurinn, because you're born again. af því að þú ert endurfædd. He always, it's just like he almost throw my clothes because I always go to the church. Og hún henti bara It's næstu persecuting fötum mínum út og allt. Yeah, it's the black sheep. You are the black sheep. Þú You have ert svarti different sauðurinn. religion. You are the Þú black. ert bara öðru sem Among allir the hinir. children, Og heldur en you allir are hinir always börnin. carrying the Bible and hallelujah, hallelujah. Þú ert alltaf með biblíuna, alltaf halleluja, halleluja. You always get angry with me. Og hún var mér alltaf No. mjög reið. I backslide. I stop. Og við þetta þá fór ég bara í Then I fráfall, get stoppaði. an unbeliever boyfriend. Síðan eignaðist ég I'm not attending the kærasta church. sem var ekki trúaður. I'm not. What's my his heart- name? My heart is my heart is far from God. En líf mitt var langt frá Guði. Praise the Lord, honey. No? We met together. We met each other. Praise the Lord. God is Loss í really. Guði. But you know, the Lord one day, the En Holy dag einn Spirit impressed on my heart, go back to me. þá kom heilagur andi og virkilega lagði mér á hjarta að snúa við. When the Lord touched me, I told the Lord, I promise. Og þegar drottinn snart við mig þá sagði ég I will lofa. never turn away from you. Ég mun anymore, aldrei snúa baki við þér aftur. whatever the cost. Hvað sem það kostar. I surrender my life to the Lord Ég gaf líf mitt and I drottni do missions work. og ég var mikið í trúboði After I graduated eftir að ég my útskrifaðist. dentistry course, Ég útskrifaði sem I tannlæknir took the board exam, I passed. og ég tók lokaprófið og náði I put dental clinic, I put up dental og clinic, ég setti upp tannlæknastofu but I have my dental clinic, but after I doing procedure, I have money, I go to missions. og leið og ég opnaði tannlæknastofu en leið og ég átti nóg pening þá var ég And farin my í trúboð. mother told me, what kind of you have salary in your clinic, what you can earn is just like you are a helper. Hvað þetta með þig, kona, segir mamma mín við mig. You are a dentist Þú ert með without- tannlæknir og þú getur haft þessi mokaðin tekjum og þú ert bara eins og ykkur bettlari. You are a dentist without no money. You are no money. Blankur tannlæknir. No money. Blankur tannlæknir. When I have money, I get ticket and we go to missions. Og alltaf því ég eignaðist pening þá bara var keypt flugmið og ég var farin með svona tími í trúboð, svona læknateimi. But you know, I really experienced, I'm a dentist, but I don't have food to eat. En ég upplifði líka þó ég verið tannlæknir að ég átti You stundum know, ekki some of my að colleagues, borða. they have cars, but me, I don't have. Margir af kollegum mínu áttu flotta bíla From the missions work, I go home. og ég kom heim eftir trúboðsferðirnar, allt tómt. But I told you know, Lord, I really love you. En ég sagði bara, Drottinn, ég virkilega elska þig. It's okay. Þetta allt í lagi. One day, I go to a church, I preach. Dag einn þá var ég að predika í kirkju I have my coins, all my coins I bring and I put in the offering. og ég But I'm the átti, preacher. ég átti bara klinkið mitt, þetta var aðlega mín They invite og me ég to. gaf kirkjunni það. It so happened I'm walking because I don't have money for my fare. I'm Og walking. Ég átti ekki einu svona pening fyrir You know strætó. what þannig að happened ég to þurfti my bara að labba. shoes? Og svo gerist það með skóna My mína shoes was ruined. og þeir voru þeir ónýtir And I brought my shoes walking. og ég hélt á skónum I'm praying mínum to og God. labbaði berfætt og I'm praying to God. biðjandi til Drottins. Lord, please don't let my patients see me. Sagði, Drottinn, láttu ekki kúnnana mína sjá mig í þessu Because they will ástandi. see me. They will see me, Doctora. Þeir kölluðu mig alltaf, What are you doktora, doing when you're walking no shoes? hvað ert að labba My berfætt? dress. But Haldandi á skónum og and then labbandi I don't berfætt. have food to eat. Og ég átti ekki neitt að borða. When I come home, En þegar ég kom heim outside the house, fyrir utan my húsið, two friends, we are waiting for you. We have chicken. þá voru tveir They minni brought biðu food. þar They don't know með that- kjúkling og fullt af mat. They don't know that I don't have food. Og þau vissu ekkert að því að ég átti ekki fyrir mat. Sometimes
I need money. One of my patients told me, I'm in the house, but Stundum átti ég ekki pening og einn kunninn sagði mér, veistu að ég var heima hjá mér. why is that I want to go to you, Doctora? I Yeah. want to give you $100. Og US ég veit ekki dollar. af hverju, ég á bara að koma til þín og gefa þér $100. That time I'm going to missions to Cambodia. Og á þeim tíma var ég akkurat á leiðinni til Kambódíu. What I know, I love the Lord. En ég veit bara að ég elska Drottin. Church, it's different if you really fall in love genuinely. Vitið það, kirkjan verður allt öðruvísi ef þið fallið, verðið ástfangin í raun og veru And I af want to Drottni. challenge the boys here, the men, if you want really love. I mean, if Yes. you are planning to get married or you need to fall in love genuinely. Ég vil bara skora á karlmennina hér ef þú ert að leita að konfangi að mikilvægast að vera algjörlega ástfangin af Jesú Because Kristi. relationship is full of challenges. It's Yeah. full of challenges, relationship. Já, samskipti eru full af áskorunum And our relationship with the Lord is full of challenges. og samskipti okkar við Drottin eru full af áskorunum líka. Amen. Amen. Remember, En munið, always remember God loves us unconditionally, loves you unconditionally. mundu að Drottin elskar þig án skilyrða. When we always remember like God loves us unconditionally, Þegar við munum eftir að Loving us Drottin elskar okkur skilyrðslaust, we will never stop loving God. þá munum við aldrei stoppa að elska hann. David said, though my father and mother forsake me, Davíð The segir Lord í will receive me. sálmanum, þó faðir minn og móðir yfirgefi mig, þá mun þú, faðir minn á himnum, aldrei yfirgefa mig. that's my security even in marriage. Það öryggi mitt, jafnvel í hjónabandi. I came here in Iceland, I know I'm secured Ég because vissi I'm a bara child að of þegar ég God. kom til Íslands að þá var ég örugg. Because if you put your trust to man, Þegar ef þú setur traustið á men menn, change. mennirnir breytast. You know, in marriage, when they have the vow to health, in good health and in sickness, Þegar í hjónabands sáttmálunum, þegar í blíðu og stríðu, but sometimes after a month or 3 months, they get divorced. og kannski eftir 1-3 mánuði þá er fólk bara skilið. I declare this will not happen again here. Og In ég Jesus' lýsi því name. yfir að það mun ekki In gerast this hér. church, I declare Í þessari relationship will be kirkju. restored in Að Jesus' hér name. verða samskipti endurreist. And those who wants to get married will start right Og þeir sem að And vilja be strong giftast munu couple. byrja rétt og vera for the Lord, í krafti Drottins. for God's glory. Fyrir Drottin og fyrir hans dýr. That's why I had a next verse 4. Verse 4, sorry. Point number 4. Fjórði punkturinn. Keep on affirming the Lord Jesus that you love him by loving others unconditionally. Haltu stöðugt áfram að tala út að þú elskir Drottin og aðra. The Lord Jesus instructed us to love others like he loved Drottin Jesús, hann leiðbeindi okkur að við eigum að Father. elska aðra alveg svo faðirinn hafði elskað hann. That means he wants us to love unconditionally. Það þýðir að hann vill að við elskum skilyrðislaust. I love you, but I will not compromise. Ég elska þig en ég fer ekki inn eina mála If it með. is wrong, wrong. Ef það er rangt, þá er það rangt. I can love you in a distance, Ég get elskað þig I í love you. fjarlægð. I Ég forgive elska you. þig. Ég fyrirgef þér. but if you are doing not according to the Lord's will, En ef þú ert ekki að framkvæma I eftir will not vilja agree with Drottins, you. að That's clear. þá er það, what did you say before? It's clear that. Já, Ag- þá er ég ekki sammála, það er alveg á hreinu. This is the season that we need to be real. Þetta er tímið þar sem við þurfum að vera raunveruleg. Or else the Lord will expose us. Eða Drottin mun afhjúpa Look at okkur. this light exposing my face. Horfðu bara á ljósið sem að er að opinbera andlit mitt.
Could you imagine if the people, all the people here really love God truly? Getur ímyndað ykkur allt þetta What- fólk hérna inni it's myndi elska Guð í The raun. impact is really powerful. Áhrifin yrðu rosalega It will kröftug. impact in your workplace, Það myndi hafa in your áhrif á family, vinnustaðinn, fjölskyldu þína, wherever you are. hvar sem þú ferð. You are different Þú ert öðruvísi. because you are manifesting the love of Jesus. Af því að þú ert að opinbera kærleika drottins. Sometimes we are the reason why people don't want to receive the Lord. Stundum eru við ástæðan að fólk vill ekki taka á móti Jesú Kristi. Because they turn off from. They turn off because of our attitude. Og að því að við lokum á út af Because of- okkar hegðun. They turn off what we are doing. Og við vitum ekki endilega hvað við erum að gera. But if they can see the difference, they will tell you, En þau sjá alveg munin og þau what munu is in segja you, það. why you are like that. Yesterday, Í gær. I experienced it at workplace. Og þá I want to share upplifði ég dálítið í vinnunni. Mér langar að deila þið með ykkur. because our chef and his wife want to rent our home. Og því The other að house. kokkurinn þar sem ég vinn og konan hans vildu leigja íbúð But- þessu sem við eigum. Yeah, but we are still fixing the house, and he has many demands. Og við erum ennþá bara í að gera upp og hann var með svona ýmsa He kröfur. said, I want this oven because I'm a chef. I want this, I want this, I want this, I want this. Ég vil svona opna því ég er kokkur og ég vil þetta og ég vil þetta And og then, ég vil. and then my friend advised me, Nanita, I've heard what he is saying. Og vinkona mín, He cannot demand, you are the owner. He cannot hún demand. tók mig svona af sig þess að heyrðu, hann getur ekki verið að krefjast ykkur, þú ert eigandinn. So we are fixing the bathroom. Þannig að við vorum að taka baðherbyggið í gegn. And then when I told him we cannot change the oven and there because Því ég sagði honum að spent already much in the við bathroom. gátum ekki fara að breyta eldhúsinu því að það var bara orðið of mikill kostnaður. He said, okay, no worries. But when I went home, when I Og went hann home, sagði, já, allt í lagi, ekkert mál. he En þegar ég began- fór heim, he began to talk on the hotel. að þá byrjaði hann að tala svona bak við mig og He- tala út allt hótel, tala ekkert vel It's okkur. negative. He's talking about why is like this, like that, like that. Og mjög svona that. neikvæður, akkur er þetta svona og hins eginn. And then our friend waiter in the hotel called his wife twice. I want to talk to Hilmar. Og It should þegar not, var they annar- should not rent the house because or else they will be in trouble. They will Og ruin. They will ruin. Einn vinnur okkar hringdi, sagði, ég vil endilega hringi Hilmar því að þetta verður vandamál með hennar gaur. They will ruin Ninita and Hilmar. It's unfair to them. Þau munu bara verða til vandræði fyrir Hilmar og Nenitu. Because he began to talk, so. Af því að, já, eiginlega bara munnur hans kom upp But, hann. but my prayer, I told him, En bæn mín, my prayer is that, Lord, I want expose whatever in that. So it happened. And og then, ég var búin að biðja bara, drottin, vilt þú bara opinbera að það er eitthvað ekki í lagi? so we talk. Og við töluðum saman We decided that I talked to him and I told, we have changed. We cannot rent anymore the house og við ákvaðum í sammenningu bara að við ætluðum ekkert að leigja út íbúðina. because we are still fixing Þegar við erum things ennþá- to do and for Við erum family ennþá reasons. erum að innrétta og þess að það. He said, we waited for a long time that. And Við then, biðum you í don't langa rent tíma us. eftir íbúðinni. You know, when he's like 7+ Hann foot. er rúmið 2 metrar á He's hæð. so tall. He's so tall. He's our chef. So we are talking in the kitchen. Because I'm working in the Hann er svona hotel. sláni og þegar hann tala, maður er bara hérna með hálsrík. You know what? He was screaming at me. Og þegar ég var að segja honum þetta, þá var hann He öskrað was á mig. screaming. And the other guy ran and he said, wait, don't scream. Og þá var We just like to talk. starfsfélaginn sem kom hlaupandi og sagði, ekki vera þessu öskri. I didn't tell him. He was cursing me. En hún
var ekkert að deila með mér og hann var að bölva He mér. was cursing, blah, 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 blah. You know what is in my mind, John 15? Og það sem í huga mér þegar þetta er að gerast var Jóhannes 15. It's just like when you are, I have proven now, when you have this and there is an attack, it's just like bouncing. Og When he's þegar þú hefur orðið innra með þér, Hurting að þá words. eru bara árásöldir, það er bara skoppa af þér. Þetta er bara svona, þetta er bara eins og vatna á gæs. It's just like there's a shield. Það er eins og þessi skjöldur þig. And it didn't penetrate to my heart. I'm just calm. Og þetta stakk ekkert í hjarta. Ég stóð bara alveg í friði. And he said to me, we lost our friendship. Og við erum búin að tapa allir vináttu. Don't talk to me anymore. You cannot talk Tala to ekki my við wife. mig You lengur, cannot. ekki tala við konuna mína. And now in my mind, oh Lord, sometimes we are like this. Og ég hugsaði, Drottinn, stundum If erum we við cannot svona get við what þig. we want, Við fáum ekki það sem við we viljum turn away from God. og við snúum We stop baki við þér. talking to God. Og þannig höfum við okkur So gagnvart Guði. that situation, I got a message. Og bara í gegnum þessa kringustæða þá fekk ég skilabóðum frá Guði. So here, because we have next point. Here's the next point. Og næsta atriði. So since we have relationship with God, Fyrst að við höfum samskipti við Guð it's relationship has the way, right? The og way samskipti er alltaf í tvær áttir. He loves us and we love him. Hann elskar okkur og við elskum hann. The in-love people, Að fólk sem er when you ástfangið, say I love you, þegar þú segir ég elska þig and you say that I love you, og ég segi ég and elska then þig you just og and síðan then you knúsust við kiss. og svo kissust and við it's, og and then knúsust you, og svona föðmust and then you said, what is our plan, honey? og segir hvað eru áformum okkar elska. We can do that to Jesus. Við getum gert þetta með Jesú. What is your plan, Lord? Hver eru áform þín, Drottinn? So this is our point. Keep on affirming the love, the Lord Jesus, that Says you love him by loving others unconditionally. Að við höldum áfram að tjá ást okkar til Drottins og stöðulega að elska aðra. We can see the John 15, 12, and 17. Love one another. Jóhannes 15, 12 og 17. Elskið hvor annan. Are we learning, church? Are we learning this? You Erum got við- this? You get Erum við að læra eitthvað, kæra kirkja? Er það að ná þessu? We have number 5, Og í 5. atriði, prayer. það er bænin. Luke chapter 6, verse 12. Í Lúkas 6, 12, Luke chapter 6, verse 12. Please read, honey. en svo bar við þessar mundir að hann fór til fjalls að biðjast fyrir og var alla nóttina á bæn til Guðs. So Jesus here is praying for Og hér er Jesús að biðja all night. This is 6:12. Now it come to pass in those days that he went out to the mountain to pray and continued all night in prayer to God. How's our prayer life? hvernig er bænalífið okkar. He went to the mountain Hann fór til fjallsins all night long. og bað alla nóttina. How we spend time with God? Hvernig eyðum við tíma með Guði? Relationship can never be built without communication. Það er ekki hægt að byggja samskipti, það er ekki hægt að byggja sem sagt, samband nema að séu samskipti. Jesus made it. He did like it. Jesús hann gerði þetta svona. 8 hours prayer, 8 hours all night. Í 8 klukkutíma alla nóttina. So only you and me knows ourselves. Aðeins þú eða ég vitum ástandið. How's our prayer life? Hvernig er bænalíf okkar?
Because this scenario, after this, he chose the 12 disciples, the 12 apostles, Því eftir þetta þá valdi hann the disciples, 12 lærisveinana, his 12. þessar 12. And it says here, continuation of this, he said, bearing fruit. Og í næsta atriði, 7. atriði, það fjallar að bera ávöxt sem að varir. Jesus prayed, Jesus communicated, Jesús hann, because he said, ask whatever you wish. og hann sagði við, biðju hvað sem í mínu nafni. I want to ask you, Ég vil spyrja ykkur, what is your prayer points? hvernig bænir þínar? Is it fruitful? Is it to Bear- bear fruit? Er það að bera ávöxt? Or we always ask money? Erum við alltaf bara að biðja pening? You know what? When you have work, you can have money. Þegar þú vinnur, þegar þú hefur atvinnu þá getur þú fengið pening. But we should change our thinking. Við þurfum að breyta hugafarinu. We give much time in the material things when we are praying. Við eyðum miklum tíma í að biðja fyrir því efnislega þegar við biðjum. But we are not praying much in the bearing of, because God wants fruit that remains. Við erum ekki að biðja svo mikið fyrir ávöxtunum sem varir því að það það sem Guð You vill. know what? What are the fruits of Jesus? The 12 disciples. Það ávöxtur Jesú And these voru 12 lærisveinar 12. disciples turns the world Og þessi 12 upside down. lærisveinar sneru heiminum And á we are hvolf. the fruit, still the fruit. Og the það fruit. ávöxturinn, Bearing fruit, bearing fruit. að bera ávöxt. He said, bear fruit that remains. Berið ávöxt sem Bear varir. fruit that remains. Berið ávöxt sem varir. So we will pray that the love, Við erum our biðja character, að kærleikur I Guðs og believe karakter we okkar. need to pray hard much in our character. Við þurfum að All biðja of mikið us. fyrir karakter okkar. You know, when we overcome, when we forgive, it's an accomplishment. Þegar við yfirstígum að þá náum við árangri. Because if you are changed, your character is changed wherever you are. No one can get that. No one can snatch that. Þegar þú biður og karakterinn breytist, þá enginn sem getur haft áhrif á Your það. life is flourishing. You are bearing fruit. Og þegar þú ert að bera ávöxt. And the Lord, could you imagine? He prayed to the Father and he asked the Og þegar hann biður til 12 föðurins disciples, og hann að velja lærisveinana. let's pray Við skulum that biðja we will bear fruit that remains. að við berum ávöxt sem varir. Possibly our character, transformation, Að við umbreytumst og karakter okkar and remember the people who don't know the Lord. og munið eftir þeim sem þekki ekki drottinn. If we love God, Ef við elskum drottinn, we love what He loves. þá elskum við hvað hann elskar. We love who He loves. Við elskum það sem hann elskar. Amen. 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 Can we just stand up? Við skulum For a rísa á while. fætur. I know it's already 6 o'clock. Það er klukkan